Laib cawv laib tsis ua zoo saib ua cas yog yus ib xeem, mas kuj yog ib zaj neej neeg uas tau tshwm sim muaj tseeb tiag. Tsoom phooj ywg tsoom mloog sawv daws txhua txhua tus, zoo siab uas tseem muaj sij hawm caij nyoog rov qab tau tuaj ntsib tsoom phooj tsoom ywg tsoom mloog sawv daws, thiab mas muaj txoj kev zoo siab kawg li. Nyob li lub sij hawm no npaj tau zaj no thiab yuav coj tuaj tham tsim kev lom zem pub rau peb sawv daws tau laug lub caij lub nyoog nyob rau ntawm Hmoob Kev Paub channel no. Vam thiab cia siab tias tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj tsoom ywg tsoom mloog sawv daws txhua tus ho yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo raws li lub sij hawm. Mas nyob li zaj ntawm no kuj yog ib zaj uas yeej tau tshwm sim muaj tseeb tiag. Nws tshwm sim nyob rau xyoo 2011 12 uas yog lub sij hawm dhau los tsis tau ntev no xwb. Ces nws tshwm sim rau ib tug kwv tij lub npe hu ua Kos no. Tus kwv tij Kos no nyob rau ntawm lub zos Roob Siab uas hauv teb chaws Nplog no. Mas nws kuj yog ib tug uas me nyuam, niam thiab txiv tau tuag tso nws tseg. Nyob rau thaum ntawd nws kuj yog ib tug tub hluas uas twb muaj hnub nyoog lawm, kom lawv tsev neeg kuj muaj li ntawm ob peb leeg kwv tij thiab, thiab tsis tas li ntawd los yog kuj muaj li ntawm ib ob leeg muam tej ntawd. Ces thaum uas Kos tseem yau me ntawd mas nim no Kos kuj yog tus tub ntxawg ces niam thiab txiv lawv kuj hlub hlub kawg. Tsis tas li ntawd los me nyuam coob coob ces thaum uas nim no Kos loj hlob los xwb ces niam thiab txiv twb yuav tuag lawm. Yog li ntawd nyob rau sij hawm ntawd Kos txiv thiaj hlub Kos heev li thiaj tseg tau me ntsis ib co nyiaj uas yog nyiaj choj rau Kos thaj tsam li ntawm tsib rau choj tej ntawd. Ces thaum Kos loj hlob los ces Kos thiaj li mus nqa tau cov nyiaj uas nim no Kos txiv tseg ntawd rau Kos. Ces Kos kuj yog ib tug uas nyiam kawm ntaub kawm ntawv ub no tej nyob rau ntawm lawv tsev neeg ntawd thiab. Dhau ntawd los thaum ntawd nrog cov tij laug nyob xwb ces cov tij laug los kuj tsis tshua hlub heev thiab. Ces ho tshuav ib tug muam uas mus nyob rau nram nroog lawm uas yog nws mus yuav txiv ces lawv khiav mus nyob rau nram nroog. Ces nyob rau thaum ntawd Kos tab tom kawm ntawv nyob rau li ntawm qib mos plaub mos tsib tej ntawd. Ces Kos tus muam ntawd thiaj li tau los ua ntawv uas tos Kos mus nrog rau nws nyob rau nram nroog nrad. Ces thaum uas yawg mus nyob rau nram nroog lawm, yawg kuj yog ib tug uas nyiam kawm ntaub kawm ntawv ces kuj rau rau siab kawm ntawv kawg nkaus. Tom qab uas thaum yawg twb kawm ntawv tag nyob rau qib mos rau ntawd, ces yawg pheej tsis tau xav los tsev rau qhov hais tias los rau pem tsev no los tshuav tij laug thiab niam tij lawv xwb. Ces nyob rau thaum ntawd tus muam nrad yog ib tug uas hlub hlub yawg kawg nkaus. Ces yawg tej me nyiaj ub no tej uas nyiaj choj niam thiab txiv tseg rau yawg ntawd ces yawg yeej muab rau tus nrad khaws tseg tag. Ces tom ntej no tus nrad yuav yog tus uas nta lub neej rau Kos. Nyob li sij hawm ntawd, nim no tus muam nrad lawv thiaj li ua tau ib daim teb. Daim ntawd kuj yog daim uas teb nplej uas lawv mus ua nyob rau pob nram ib lub zos Hmoob. Ces kuj yog ib qho uas deb tsawv thiab ces xyoo ntawd Kos twb kawm ntawv tag ces Kos rov qab mus txog rau nram Vias. Ces lawv mus luaj tau daim teb ntawd. Ces yog muaj ob tug uas nim no yawm yij, uas yog cov tus yawm yij ntawd cov kwv na, ces lawv tseem mus pw rau nram teb uas yog mus dob nplej rau nram teb. Ces nyob rau ze ntawm lub zos Hmoob ntawd mas tsuas yog muaj Kos lawv tib xeem Hmoob ntau xwb yom. Ces ob yawg hluas ntawd txawm hais rau Kos hais tias nim no kom lawv mus tham hluas nkauj. Ces ob yawg kwv tij ntawd, ob yawg yawm yij ntawd los yeej tsis qhia rau Kos li na, hais tias yuav mus tham hluas nkauj yuav mus tham tus zoo li cas, hais tias nram nrad lub zos nrad mas muaj hluas nkauj coob kawg li thiab. Ob yawg kwv tij ntawd thiaj li tau coj uas tus tub Kos ntawd mus ncaj nraim rau nram ib tug hluas nkauj. Tus ntxhais ntawd nws kuj yog ib tug ntxhais uas loj siab ntshua phim nkaus Kos thiab. Nyob rau thaum ntawd Kos thiaj li mus nrog nws tham. Ces Kos thiaj li dag hais tias Kos tsis yog Kos xeem ntawd, Kos yog lwm xeem xwb. Ces hov nyob rau thaum ntawd ces tus ntxhais ntawd los cia li nyiam Kos heev lauj. Tab sis qhov tseem ceeb tiag mas nkawd yog ib xeem xwb. Ces nyob rau thaum ntawd ces nim no ob tug yawm yij ntawd twb coj Kos mus txog lawm, ces nkawd mam qhia hais tias, Ub, zoo li tsis nco qab lawm, cov no yog tib co nej xeem nkaus nkaus xwb. Ces Kos thiaj tias, Tseem yog peb xeem los lam tham ua si ib hmos xwb. Ces tseem dag li ntawd na. Ces tus ntxhais ntawd Kos cia li dag Kos xeem tias Kos tsis yog xeem ntawd. Ces tus ntxhais ntawd cia li nyiam nyiam yawg hluas no kawg li lauj nyob rau thaum ntawd. Ces thiaj li tau thov yawg hluas no tus lej xov tooj ub no tej. Ces nyob rau sij hawm ntawd ces nim no Kos tham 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 ib hmos lauj, ces zoo li nim no koj txawm nyob ze los nws yeej tsis hais koj, ho koj txawm thab nws los zoo li nws yeej tsis hais koj thiab na. Ces Kos yeej xav hais tias mus tham nws ib zaug xwb tso yuav tsis mus ntxiv lawm, ces muab nws zuaj kom txaus txaus tso. Ces Kos tab nuam thaj muab nws zuaj lauj, tab sis thaum ntawd mas nws ho tsis tau pub uas rau Kos tsuav ntsuag na, nws pheej muab rau Kos kov xwb. Ces Kos kov mus kov los ces ho Kos los cia li kub siab li lawm thiab lauj, rau qhov tias niag loj hlob li ntawd yeej tsis tau chwv hluas nkauj dua ib zaug kiag na. Nyob rau sij hawm ntawd yawg thiaj li tau mus chwv tus ntxhais ntawd. Ces thaum yawg kov tus ntxhais ntawd mus mus los los txaus, ces ob tug yawm yij kuj los lawm thiab. Ob tug yawm yij thiaj li hais tias, nim no dab laug, los mus tsev lig lig lawm no. Ces ho thaum ntawd mas hluas nkauj twb tsis tau xav pub yawg los thiab, hluas nkauj txawm hais tias nyob ib pliag tso. Tab sis ob tug yawm yij los lawm, ces ho lawv mus mas Kos zoo siab tag tag lawm, di ncauj yeej tsis vov hnyiav li. Kos hais, nim no ob yawg lauj, deb mus tham pem zoo li cas? Kuv tus no mas tau kam tag tag li lauj, hmo no kuv tham mas kuv mas tau zoo tsaus tsam nws tag tag li ntag. Ces yawg cav tham tham li ntawd rau yawg ob tug yawm yij thiab. Ob niag yawm yij los tsis paub dab tsi li. Ob niag yawm yij ces xav tias ntshe lawv mus kov ua si xwb. Dhau ntawd los tag kis ces nim no tus hluas nkauj ntawd tab hu xov tooj tuaj nrog Kos tham lauj. Ces tseem hu xov tooj tuaj rau Kos ces hais tias nco nco Kos tas zog, Kos pheej muab nws ua li ub li no ces nws haj yam nco Kos lawm, seb Kos yuav hais li cas. Ces Kos pheej tseem nrog nws tham xov tooj tso dag ua si tej na. Thaum xub Kos yeej paub lawm hais tias nkawd yog ib xeem xwb. Ces nim no kav liam. Ces nyob rau sij hawm ntawd ces Kos xav tias yus lam sib tham ua si xwb. Ces tus hluas nkauj ntawd cia li muaj siab zuj zus rau tus tub no li. Ces thaum nws pheej hu heev zuj zus tuaj lauj, ces tau li ntawm ob hnub tom qab, ces tus ntxhais ntawd hais tias nim no, o, nco koj dhau lawm ces tam sim no ces kuv teem koj rau wb tuaj mus sib ntsib rau pog pem lub tsev so pog pem. Ces Kos kuj xav hais tias, ab, kav liam, tseem yog yus ib xeem xwb los nim no kuv sim mus ntsib nws pem seb nyaj yuav tsis ua cas. Thaum xub ces pheej xav tias tsis ua cas no los. Ces yawg kuj mus ntsib tus ntxhais ntawd nyob rau pem lub tsev so pem. Thaum yawg mus txog rau pem, tus ntxhais ntawd nws twb xauj tau ib hoob rau nkawd lawm. Tus ntxhais thiaj li tuaj tuav kiag yawg tes coj yawg coj nraim mus rau hauv hoob pw, muab yawg xauv qhov rooj kiag. Ces thiaj li, o, nco koj tag npaum no, muab Kos hle ris tsho tsuag tsuag tib si. Ces thiaj li muab rau Kos tsuav ntsuag, ces thaum Kos muab tsuav ntsuag tag ntawd, ces nws haj yam nco Kos lawm lauj. Ces Kos tsuav ntsuag tag ces Kos txawm cia li khiav los lawm na. Khiav los lawm ces ho nim no nws haj yam nco Kos. Ces nim no nws hu xov tooj rau Kos ces thaum ntawd ces Kos mam li hais rau nws hais tias nim no, kuv yog koj ib xeem xwb, es nim no yav tag los ces cia tag mus, es koj tsis txhob nco qab txog lawm. Ces nyob rau thaum ntawd ces tus ntxhais ntawd yeej tsis ntseeg li na. Tsis ntseeg li ntag, yeej yog koj dag kuv xwb, koj yeej tsis yog kuv xeem li. Tab sis Kos yeej tsis tau dag li, Kos yeej hais tiag tiag xwb. Ces nyob rau thaum ntawd ces hais npaum cas los tsis ntseeg li lauj. Ces Kos los nyiag tsis tau nrog poj niam pw dua kiag li thiab na. Ces nyuam qhuav pw thawj thawj zaug ntawd xwb lauj. Ces mus lwm tus los ntshe yuav tsis tau pw li thiab. Ces niag ntawd niaj hnub hu xov tooj tuaj nrog Kos tham thiab lauj. Ces Kos xav hais tias yog yus ib xeem xwb, xyov yuav ua cas li thiab lauj. Ces nws niaj hnub txwv Kos, ces niaj hnub hu Kos, ces Kos qhia tias Kos tuaj ua teb ze rau ntawd thiab lauj. Ces niaj hnub tuaj nrog Kos lawv ua teb ntawd, ces ob niag yawm yij ntawd nim no twb paub lawm hais tias yog ib xeem xwb. Los ob niag yawm yij hais rau tus ntxhais ntawd los tus ntxhais ntawd yeej tsis ntseeg li lawm na nyob rau thaum ntawd na. Nim no kom twg neb coj tuaj tham ib xeem los yeej paub tias nws dag xwb, ib xeem los tham kiag ntag yeej tsis ua cas. No ces thaum ntawd los Kos cia li nrog nws pw tag lawm thiab ces Kos muab nws tsuav ntsuag tag lawm thiab ces zoo li Kos cia li kub kub siab rau nws lawm thiab lauj. Ces Kos thiaj li nim no tham mus tham mus, ces sib tham mus sib tham los ces niaj hnub nyiag sib tsuav ntsuag ces sib tso tsis tau lawm lauj nyob rau thaum ntawd. Ces tus ntxhais ntawd mas nws yeej tsis ntseeg li na. Sib tso tsis tau lawm ces tus ntxhais ntawd thiaj li taig kom Kos nkawd sib yuav. Ces Kos tso los tso tsis tau lawm thiab, Kos thiaj li nyiag kev muab tus ntxhais ntawd coj los mus tsev. Ces thaum muab nyiag kev coj los mus tsev ces ob tug yawm yij uas yau ntawd na, nws ntshai tias ib tsam txhaum plaub lauj, npaj no xyov yuav ua cas li lauj. Nyuaj lawm ces tam sim no ces yuav tau mus qhia rau tij laug tso. Ces thiaj li mus qhia rau Kos tus yawm yij hauv tsev no na thiab tus muam. Ces mus qhia tus yawm yij thiab tus muam nyob rau puag tom tsev lauj, hais tias peb mus nrad es nim no coj dab laug mus tham hluas nkauj ces mus tham ncaj ib xeem tab sis dab laug nkawd pheej sib dag sib dag ces zoo li nkawd cia li sib nyiam li lawm, ces nkawd sib tso tsis tau li, ces nkawd cia li nyiag kev khiav los mus tsev lawm. Ces thaum ntawd ces dab laug mam li hu xov tooj los rau Kos hais tias Kos, tus koj yog nej ib xeem xwb koj yuav ua dab tsi? Kos hais tias nim no kav liam sib tso tsis tau lawm ces txiav txim siab yuav. Ces tus muam thiab tus yawm yij mas yeej hlub hlub Kos rau qhov yawg yog tib tug tub ntxawg xwb, ces nkawd kuj tsis hais li cas rau yawg thiab. Ces nkawd thiaj hu xov tooj rau tus tij laug hlob uas nyob hauv tsev hais tias, Ob, dab laug lauj, tam sim no ces koj tus kwv uas Kos ntawd nws yuav poj niam los tsev lawm na, tab sis nws ho yuav tau neb ib xeem xwb, es seb nim no koj hu xov tooj nrog tham thiab, es tom ntej tom qab thiaj tsis muaj qhov nyuaj rau nej. Ces tus tij laug ntawd poob siab nthav lauj, hais tias ua cas tus kwv no twb ntshai ib tsam tsis tsim txiaj es thiaj muab tso mus nrog muam thiab yawm yij nkawd nyob rau ib qho, es nws thiaj tsim txiaj, ua cas txog thaum kawg nws tseem yuav ua li ntawd thiab. Ces yawg thiaj li hu kiag xov tooj mus rau Kos, ces ua tawv tawv na hais tias tsis pub Kos coj los tsev li. Tus ntawd mas nim no yog ib xeem xwb ces tsis los tsev li, txawm coj los los txaj muag dhau lawm, ces tsis pub yawg coj los li. Ces nyob rau thaum ntawd ces Kos nkawd twb los yuav txog tsev lawm lauj. Ces tij laug ua tawv tawv ces tsis pub coj los, tij laug tsis pub, txawm ua li cas los kom tsis txhob los tsev li ntag. Ces thaum ntawd ces Kos chim siab heev lauj, xav hais tias nim no sib tso tsis tau lawm thiab. Ces yawg muab coj los rau nyob pem saum ib lub ntsov roob uas siab siab tas zog. Ces yawg mus yoo mov tau li ntawm ib ob hnub nyob rau pog saud, ces yawg kuj muaj cov uas kwv tij kwv npawg uas lawv kuj txhawj txhawj yawg thiab. Lawv hnov xov tias yawg coj poj niam los tab sis tus tij laug cem cem, ces nim no tsis pom los txog. Ces ob tug yawm yij thiab tus muam nyob rau nram nroog loj nkawd kuj txhawj kawg nkaus thiab. Ces cov hluas sawv daws thiaj mus nrhiav hais tias seb yog nws los rau twg lawm. Ces muaj ib co lawv kuj pom tias twb los rau pem zos lawm, muaj ib co lawv kuj hais tias twb los txog rau qhov no qhov no. Ces lawv mam taug qab mam nrhiav. Ces lawv nrhiav mus txog rau pem saum roob, ua cas nim no hnov Kos nyob tib tug tshaib tshaib plab rau pog saud. Tab tom tus kwv tij ntawd nws yeej ntim ib qho mov thiab. Nws thiaj muab qhov mov ntawd rau Kos thiab kom tus poj niam noj. Ces nws thiaj li ua zoo ntxias Kos nkawd. Ces nws thiaj muab Kos nkawd coj tau los tsev. Thaum coj tau los mas cov neeg zej zog mas tuaj saib coob kawg li, rau qhov tias yuav poj niam txawv dhau lawm, yeej tsis tau muaj leej twg yuav dua ib zaug kiag. Ces thaum lawv tuaj saib nchuav ntws li ntawd, ces tus tij laug ntawd txaj txaj muag na, tus tij laug ntawd yeej tsis kam coj mus hauv tsev li lauj. Tsis kam coj mus li ces tus tij laug ntawd thiaj li nim no muab tau ib qho nyiaj hais tias nim no, cas peem tus kwv ho muab koj coj los txog tsev lawm los, muab qhov nyiaj no rau koj ua nqi tsheb koj rov qab mus tsev nawb. Peb yog ib xeem neeg xwb, peb sib yuav tsis tau. Ces hais ces ntxias ntxias na, yog tus hluas nkauj ntawd rov qab khiav mus tsev lawm ces nws kuj kam rov qab mus tsev na. Ces nkawd rov qab mus txog rau nram tsev ces Kos nyob ib leeg rau pem tsev no, cov tij laug kuj cem cem Kos kawg hais tias ua cas koj yuav tsis tsim txiaj, es tej qho zoo li no koj twb loj koj twb paub lawm, ua cas koj tseem yuav txhob txwm ua thiab? Ces kuj cem cem yawg kawg li. Nyob rau thaum ntawd, yawg kuj los nyob tau li ntawm ib ob thiv rau pem tsev. Tab sis nim no vim yog txoj kev sib hlub ces sib tso tsis tau lawm. Tus ntxhais nrad los yeej tso tsis tau Kos thiab, nws thiaj li hu xov tooj tas li los rau Kos. Thaum uas nws hu xov tooj tas li los rau Kos ntawd, Kos los kuj nrog nws tham. Ces Kos los kuj nrog nws tham thiab lauj. Ces Kos thiaj li nim no nrog nws tham. Ua cas nyob li ntawm ib hnub ntawd Kos cia li ploj lawm. Thaum Kos ploj ntawd, ces tus ntxhais ntawd nws twb rov qab los txog rau ze rau ntawm Kos lawm. Ces Kos twb rov qab mus nrog tus ntxhais ntawd nim no nyob rau pem tsev so lawm, ces nkawd twb rov qab mus sib tsuav ntsuag rau pem lawm thiab lauj. Ces nyob rau thaum ntawd ces cov kwv tij lawv mam hu xov tooj noog ces yawg tsis kam txais li lawm lauj. Tab sis ho muaj ib tug uas kwv tij uas Kos ntseeg siab, tus ntawd mam li hu xov tooj rau. Ces Kos hais tias nim no tam sim no ces Kos nkawd sib tso tseg tsis tau lawm, ces saib yuav ua cas. Ces cov uas nim no niam cov txiv uas yog tus ntxhais cov niam cov txiv ntawd yom, lawv los yeej paub tib si tias lawv tus ntxhais los caum nim no tus hluas ntawd mas yog lawv ib xeem neeg xwb thiab. Ces thaum ntawd ces lawv thiaj li, cov kwv tij uas yog Kos cov kwv tij ntawd uas coj noj coj ua ntawd na yom, lawv thiaj li hu xov tooj zoo zoo rau Kos, kom Kos cia li coj los tsev xwb. Ces nyob rau thaum ntawd ces Kos coj los txog tsev na. Coj los txog tsev ces lawv tsis hais dab tsi li lauj. Lawv cia li mus hais tau ib co tub ceev xwm tuaj txog ces cia li tuaj muab Kos nkawd ntes cab coj mus kaw lawm. Ces thaum ntes cab coj mus kaw ces coj mus kaw tau li ntawm ib as thiv ntawd lauj. Ces cov niam cov txiv uas nyob rau nram nroog, uas yog nim no tus ntxhais niam thiab txiv ne yom, paub hais tias lawv muab tus ntxhais ntawd kaw lawm no lauj. Hais tias nim no txiv yuav tub, tub yuav ntxhais ces sib yuav tsis tau ces yuav tsum raug txim no ces thiaj muab nkawd coj mus kaw no na. Ces coj mus kaw ces cov nrad thiaj li hu xov tooj los rau cov kwv tij ntawd hais tias nim no kom tsis txhob ua li ntawd, ob tug me nyuam yeej sib nyiam lawm tiag, ces kav liam, nim no kev sib yuav xwb yeej tsis txhaum dab tsi, kawg nkawd sib tso tsis tau lawm. Yog hais tias lawv tseem tsis tso es nim no lawv tus neeg ntawd thiab ces yog txawm tuag thiab txawm ua cas ces nim no yuav muab mauj rau lawv tog kwv tij pem no. Ces tog kwv tij pem no cia li ho tig ntshai thiab lauj, hais tias muab txwv tiag ib me pliag ho tuag tiag thiab. Ces lawv nrad lawv ho yuav mauj yus theem nqi taub hau thiab ces nyuaj lauj. Ces lawv thiaj li mus hais rau cov tub ceev xwm tod hais tias kom muab nkawd tso los mus tsev no. Ces thaum uas mus hais rau cov tub ceev xwm ces tub ceev xwm thiaj li muab Kos nkawd khub niam txiv ntawd tso los mus na. Ces cia li muab khub niam txiv ntawd tso los ces lawv ntshai ib tsam mus tuag thiab lauj. Ces cia li kom cov tub ceev xwm xa ti nkaus rau pem tus tij laug uas nyob rau pem zos. Ces thaum xa mus txog rau pem ces nkawd rooj tshoob rooj kos ub no tej, ces lawv yeej tsis ua li na. Ho qaib hu plig ub no tej los lawv yeej tsis ua li. Ces lawv cia li faj tau ib qho nyiaj mus rau nim no tus ntxhais ntawd niam thiab txiv nyob rau nram nroog, hais tias yuav ua tshoob los kuj tsis yog, ho yuav ua dab tsi los kuj tsis yog, cia li hais tias muab qhov no ua nqi mis nqi hno rau niam thiab txiv nram ub xwb. Ces cia li tsum ces nkawd txoj kev sib yuav ces tsis muaj kab tshoob kev kos, tsis muaj dab tsi, es tsis muaj leej twg nrog paub li. Ces nkawd cia li sib yuav li ntawd los. Tom qab uas thaum nkawd sib yuav li ntawd los tau li ntawm ib lub xyoos los yog ob lub xyoos ntawd, ces tus tij laug hlob ntawd, tus tij laug uas nyob hauv lub tsev hauv na yom, nws thiaj li hais rau Kos nkawd hais tias rhuav ntsej muag dhau lawm, kom nkawd cia li npaj ua vaj ua tsev es nkawd tawm nkawd vaj ntawd tsev. Ces nyob rau thaum ntawd ces Kos tsis pom qab ua cas lauj, ces nkawd thiaj li txawm peem tau ib lub nyuag tsev uas phem phem nyob rau pob nram qab zog, ces nkawd thiaj li khiav mus nyob rau nrad lawm. Thaum uas nkawd mus nyob rau nrad, nkawd thiaj li muaj ib tug me nyuam nyob rau hauv plab. Ces thaum uas tau tus me nyuam nyob rau hauv plab, ces yug tau tus me nyuam los, ces tus me nyuam ntawd thiaj li khi ncauj khi ntswg tag, yeej tsis muaj qhov ncauj qhov ntswg li. Ces tom qab no kuj yug tau ib tug los los kuj tsis ua cas lawm thiab. Tab sis txoj kev uas npam los yog txoj kev uas peb ua zoo li no, kuv xav lawm hais tias yeej yog ib qho uas tsis zoo kiag. Es txawm ua li cas los ua, peb ib haiv Hmoob uas peb ib txwm coj los lawm, Peb tsis txhob hais tias ua yus xeem los yuav yuav tau. Yog leej twg ua thiab leej twg yuav ces yuav zoo ib yam nkaus khub niam txiv no. Es kuv muab khub no coj los tham ua kev kawm qee qhov rau peb thiab, ho ua qee qhov ua kev paub rau peb xwb, mas tsis yog hais tias kev kawm es yuav kom nej coj mus xyaum tej qhov zoo ib yam nkaus nkawd ua no. Qhov kawm tsuas yog kawm hais tias yog ua li no, ces peb yuav tsum muaj xab tib tias yog peb ua zoo li no, ces txog thaum kawg peb yuav muaj qhov puam tsuaj los yuav muaj qhov npam zoo li no. Ces niaj hnub no los nkawd kuj tseem ua nkawd neej, nkawd kuj tseem sib hlub nkawd li qub thiab. Ho nkawd tus me nyuam los kuj coj mus ntxiv ntxiv pem hoo maum rau ces kuj zoo dog dig lawm. Mas nyob li tej zaj no kuj yog tej zaj uas yeej tau tshwm sim muaj tseeb rau ntawm peb haiv neeg, peb haiv Hmoob los yog peb haiv neeg no tiag. Es nyob li zaj ntawm no kuv muab tham los tso tseg li no lawm, zoo siab ntau uas koj tseem koom thiab qee lub sij hawm los txog rau lub sij hawm no. Thov foom ib lo lus zoo rau koj kom koj tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo nrog rau koj tus kheej. Nyob li zaj no muab tham tso tseg li no lawm xwb, peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm zaj, sawv daws nyob zoo.